Zubêr Salih û Reşîd Sûfî du stûnên hunera kurdî her duwan ji Meleyê Cizîrê re Sebahulxeyrî Xanê min girine. Daxwazeke taybet hum ji min hum jî ji guhdaran ji ekîba Can FM ku mamoste Zubêr Sebahulxeyr hema paragrafekê bi rengê xwe bêje û piştre mamoste Reşîd bi rengê xwe em ê talê li ser nîqaş bikin furuqatê wan rengê wan. Fermo mamoste Zubêr. Tamam. Dengekî xweş kerem ke. Ez tiştekî nabêjim. Em li te guhdar dikin piştre. Ereb dibêjin hemiyetul wetîs. Bile me herekî me bi hestê xwe gotiye. Yanî ew stran rihiyek e. Lê îca herek mesela herkî bike ana insan çawa basematê tiliyê me nabin yek, hestê insan me ji te ne yek e. Ji ber wê yekê jî mesela min bi rengê xwe gotiye, mamoste bi rengê xwe gotiye. Û her kes ê got ez jî lê guhdar ez bi strana wextê ez jî lê guhdarî dikim ez pê pê kêfxweş dibim. Ew jî ba min kêfxweş dibe. Erê wele ev ruh birê ruhî fenî dixwastin û telaqî erwaha tê de yanî pir heye meselen kûn ez ez karim bim bi saetin biqasî lê guhdarî bikim. Çawa leno heywek ruhek tê de heye îhsasek tê de heye. Yî nasıl ê niha bi şekil am ez pir li xwe guhdarî dikim. Ama xusûsen ev ev strana bi tişt navana ku weça ku li Şam ew wî weça ez kaş kirim. Mamoste Zubêr ez kaş kirim. Hîç ku ez ji karî xwe bibim ez cirûnê lê guhdarî bikim yanî qismin ennî. Bu müşerrefek mezin e. Ême em hema tevan bi qedîvê. Em ew ê nakî bes e. Meynenoşî. Şêxê Senanî Şêxê Senanî Ew neçû nav Ermenistanê Ew neçû nav Ermenistanê xele Mey mey Sibate bi xêr lê xana min şehe şîrin zebanê min Sibate bi xêr lê xana min şehe şîrin zebanê min Tu wî ruh û rewanê min bibit qurban te canê min Tu wî ruh û rewanê min bibit qurban te canê min Were bênahiya çavan bibînim bejn û balayê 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 Were bênahiya çavan Bibînim bejn û balayê. Were bênahiya çavan bibînim bejn û balayê. Were bênahiya çavan bibînim bejn û balayê. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ez çi bibêjim? Zekeriya çi bibêjim? Allah ne'm laba Kurdî ez nav xwe de wenda bûm. Gotinê bidin kê? Mamoste Mamoste Reşîd bi îtîbar Mamoste Zubêr destpêkê strana got. Em telîqa te li ser wê stranê gotarî bikin. Rengê ku wî gotî, şeklê ku wî gotî. Min ê rengek ew tê de heye. Dorê ku dibên heyewî tê de heye. Meqamê sîga bi xwe zat meqamekî mufrih e, tebîetê xwe yanî. Furu'ê di hundir de ewaya new'î ferehê tehdîd dike û huznê tehdîd dike û tekeyufê kelîmatê ku îxtiyar kirî tê de dare tebîetê meqêm tiştekî pirî xweş e yanî. Ez gelekî spasiya we dikim. Ji we çar lê guhdarî dike. Lê pir derba min re got yaxî got Zubêr Salih stranê te dike. Ti êwana ku Mewzûa nizanim çitonî hema mewzûa çat tiştê sethî do. Min got naxî min got va şi'r e. Her yek terîqa xwe çêdike yanî. Ne mesela wî terîqa xwe çêkirî terîqa wî jî pir re xweş e. Min got belkî hûn hinek hû bina terîqê min e mesela. Min got terîqê wek darî qed yecûz ino cumhûrî xwe bîtir be mesela. Binê ha li vê dereceyê yanî. Ew rengeke ew rengeke. Yekî min re got ku ez û her guhdarî dikim. Ku ez ê te dikim. Sabah li xêr guhdarî dikim, teqleyê Zubêr dikim, lî guhdarî dikim. Mamoste Zubêr, telîqa te? Wellahî ser tane pêşî jî min got mamoste Reşîd yanî di nav tediyan di nav ereba de gelek qamê bilind hene tê Belîx Hemdî em bêjin Mihemed Ebdulwehab Sinbatî yanî evanê ê ku imlaq bin di nav hunera ereba de. Ez mamoste Reşîd di nav kurda de yekî ji wê mistewê dibin. Eger ne bêtir be ew ê ne kêmtir be. Yanî ji ber ku di nav di nav wek em wek miletekî ku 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 çanda me, zimanê me, gelek tiştê me binpê bûne. Dizanî ji ber ku em bê welatê ne yanî ew dam tune ji me re ew tişt tune ji ber wê yekê jî di wê yanî di wê feqîriyê de, di wê tunebûnê de, di wê astengiyê jî de dîsa ew jî bi rengekî zanistî muzîk girt. Yanî xwendina muzîkê, xwendina notê, tarîfa meqamata, mezca meqamata bi hevdu. Meqam çi ye? Te ana tu qemîskê xwe dikî tu dibê ka bi ser vî bantorê ez ê çi qemîsê xwe bikim? Ez ê çi gerafêtê têxim ser xwe? Ez ê zewq xwe. Meqam jî ev wextê ku ewî di sê meqama dixist stranekê di bi zanebûn e ne ne tê bêje ma dibê ez ê ji xwe ka ez ê ez ê ahwa bikim na. Çawa bi hevdu şêrîn in. Ev jî di nav di nav kurda de ez bawer im yanî ez bêjim Ez bêjim tune yanî kêm gelekî kêm. Mamoste yanî gerek ez bêjim yanî kesatiyê wek wî gerek gelekî ji me re yanî lê bi xwedî derkeve evan tiştê ku çêkirine evan tiştê ku çêkirine îca bi rengekî profesyonel weke me bêjin grûpa muzîkê ya Dilşad Seîd meselen gelekî mutemekin erê manî yanî ew ne mulehene lê ew muzîsyanê karî çê bike. Yanî ew gerek wek mesela Dilşad Seîd vegeriyaya, vegeriya li mamoste Reşîd, evan tiştê ku çêkiriyê bi teknîkek nih, tomargehek nih, bi textekî şerqî tu bêjî golo mezin, tedî di bin de sîr pir hene ew. Bi îtîbar Ewropî pêr dixebitin li yanî ew gerek ew li mamoste Reşîd xwedî ez hêvîdar ev bangek jî ji bona mamoste Dilşad Seîd. Nasiya me ji ber dûr heye. Bangek ji bo wî got li vî kesî meselen bipirs, lêpirsîn. Bêjî ka çi cem te heye em karin çi bikin. Kari meselen ew kari ça bike. Kari meselen wek elhanê got çê kirine, awazê got çê kirine ya bi rengekî berfire bêhtirî hunermend e ku di do sîsiye derbas bike û bi textekî mezin em bêjin wek rengekî opera, operest yanî duyî şêweyê hane. Heqê wan ew in. Lê mesela ana bi tenê bi tenê amûra xwe tenê ye. Pir û pir. Madê xam bibe mada sera tasnîf. Temamen. Mamoste Dilşad yani. Mamoste ev dibê erkê te. Tu vegerî mamoste. Bira zanim yani. Naskim Dilşad bere behsa vê kiribû. Iraqê me. Ez dîsa jî ez yanî ez ez bangê jê dişêm û banga min ê bigê. Ez diriya can FM lê bigê. Banga min ê bigê. Ez bi xwe jî karim yani têkelê pêr bikim. Yanî dostekî ezîz e birakê. Ku karibe ji ber ku tiştê ku mamoste Reşîd çêdike. Di nav Kurda de bi rastî kêm e. Ez ne got canê cemî rûniştim ez bêjim na. Tinde yanî ne yanî ka ka çend heba çend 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 kesê got meselem bi vî şêweyê hanê elhana çê dikin. Bi vî hestê hanê bi vê zanebûna hanê yanî yanî telehuma elhan meqamata di nav hevdû de însîcama wan bi hevdû. Eveya wek min got qamek bilind e di nav çand û hunera kurdî de. Em em jî wekû Kobanî em pir serbilind in. Diştexile li Şam mosîqarekî mezin hebû mir metmûr bû kesî nas nedikir. Navê xwe Izzet Helwanî bû. Li Eyn Xedra rûniştibû. Yekî rok ez birime cem. Me ew kir dua kir. Got ente ente em te'rif şo em bisewî. Got ew zane ku çi dike ye. Berî çend sal eva gotina mamosta? Eva mesela 25 28 sal ne ya teqrîben hê. Sal nû ya nodî bû ya nodî ya. Got heda em bi'erif eş em biştixil. Ê ku ez birî cem ew. Yekî mezin bû ha mir tu rehmet. Ez ez ne şaş bim jî mamoste bi bi mamosteyê mezin Mihemed Ebdulwahab Raman e, bi hunermendê Misirê re elhan û şixulê muşterek. Hebûn yanî. Di nav ereban de bû kefen ez wexta ku ne rabûm li vê derê şekti nebû ev fikra. Meseleyê kurdiyetî, meseleyê ew ê. Belkî wê çaxê belkî wê çaxê li te xistana jî. Ne, na na tene wê çaxê em muteesir bû elhanê Mihemed Ebdulwahab û ê ereban mesela nefesê werganî bû. Ino kes vê derê îtlaqan tune bû. Heta li baxî xwe de wan kesî gudarî nekir. Ew sehwa tune bû. Pir derve em çûne mesela em zar bûn, em çûn me dîgî alemê alîya werganî xwe bi zikm erdê kirine istiwaneke baxî xwe de kirinê keş xwe lê weda dikirine derve min jî gudarî kirin yexin wela xweş e. Erê rengeke cinsek ji meqame ro. Bes mewdûa ne li wir de mewdûa cemalê xwe wextê ew çîrokê dibêje تتناسى الجانب الطربي الجانب القصصي وقت اللي وداري طريقة هي دربك وحد توحيد ببن بهبد الجانب الطربي والجانب القصصي كماليات جنب تكوين به اما حرد عملا بنفس الوقت شغلي نك مستمع عادي بس قصة وداري كي اما حرد خط بهبدرات شغلن انه القصة وداري كم وبنفس الوقت الجانب النغمي مثلا انه نغم جنسكي مقامي علامات ري مي فا sol ler مثلا چهار سه چهار علامات بود هات گوت جه درواس ندبو yani ne çi cevabات ya mesela وانی. Mamoste Reşîd Sûfî بصراحة ez insîhab dibim. Bak Ereb dibin alel insîhab ez dixwazim teslîmê we her da bikim. Stranekê ji mîvanê me ancak tu bixwazî. Yani hema stranekê. Na mamoste Zubêr ez jî sual tewcîh bûm. Ez insîhab dibim. Tamam. Bi taybetî tu min re eno fî hal îhaat çêr dibin. Tu pir derban tu ji xew re nebûyî wilo mesela nîvê şevê te rahiştî tembûrê û lehnek xeleq bûye te re. Belê çê wî. Çê wî belê belê. Gelek cara mesela ez berî zira kevim pir cara jî ez qelem û defterê ber serê xwe datînim. Yani berî çavê xwe Nuqat. Nuqat. Yani mesela carna gotinek xweş tê bîra min yan jî enwanek ji bo stranekê. Ez nivîsim car cara jî mesela lehn. Mere divê eger tişkî wisa mere çê bike wê wê tişkî xweş be. Ez ê rabim bi şev ez ê rabim reşt bûra xwe ez ê ji nav dirûnê ez ê ji nav bidim û bisîm bi saza xwe re û gelek cara jî tiştê xweş hatine afirandin çê bûne. Belê belê çê ev tişta. Senê hunermend ji xwe ew ew hevalê wî yanî hevalê şevê yê yanî yanî şev ew dema a afirandina hunerê. Ew wek erdivê îza cene leyl ke farsot ku te ketî şev êdîna kal bû pîr bû meqamê rast berê digotin. Ev ew ezametek tê de hebû. Û nahiyar bicihê pir derban ne şert e ku êvarê jî mesara îlhamê be. Pir derban sebeyê dikûn te fîncan qehwe vexwar wilo mesela ew hema rahişt tiştek derket. Bes bi şekil am êvar wexta şevê mero hazir dike jê re. Ino xelas şev niha bû cewê muzîkê cew. Rast car cara jî mamoste dizanê fikrak di serê de heye. Yanî meşrû'ê stranekê heye. Bes tê çawa dest pê bike tu nizanî. Tê rojek derbas bibe carna hefta, carna mehek, carna jî nişkeft bibe a hat ana bû wexta wê yanî wek wek zaroka ku gerik îdî çê bibe. Tenê ew strana ku te dixwest ji hêla gotina de bi ji hêla awaz de bi diwelide çê dibe. Erê ez ê ji te re perçak dixwazim tu ser biaxive ya Melayê Cizîrî a dibê xelq nol min kin şîretê ev nazika zêrîn kember min dît halê xefletê ha der ji vir ji îca min di min di di meqam hevdu girê de ez dixwazim ser her diya ka bê çiqasî her di hevdu dikin. Min kir şîretê ev nazika zîrîn kemer Xelknol min kin şîretê Ev nazika zîrîn kemer Min dî di halê xufletê ha der ji bircê we. Û pir hêja hene. Ez bawer im saetekê, saet nîveke pir xweş em ê bi hev du re derbas bikin. Em destpêkê xwedî malê bidin naskirin. Mamosteyê me yî mezin, mamosteyê me yî hêja, mamoste Reşîd Sofî, pir spas tu bi xêr hatî, roj baş ji te re. Roj baş we re jî guhdarê jî re bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî. Em mîvanê xwe yî hêja û ezîz û giranbiha jî va bidin naskirin. Bêguman ew jî yek ji stûnên herî mezin yên ji hunera kurdî di asta Kurdistanê de mîvanê me Zubeyr Saleh ew jî bi xêr hatiye. Roj baş mamoste. Spas dikim roj baş bo we jî roj baş ji bo hemû guhdarê ku ana li me guhdar dikin guhdarê canê fêm. Spasiya we dikim ku we îro ev şansa da me ez û mamoste Reşîd em hevdu re di yek bernameyê de bin. Gelek Fexr û şeref e ji me re jî wella. Hûn bi xêr hatin. Ji min re jî barekî pirî giran e ji ber ez ji niha de pir heyecanlî me di emlaqa hunerê li hemberî min. Hûn her du bi xêr hatin ji xwe Mijar mamoste Reşîd Sofî berê bûye mîvanê me, mamoste Zubêr jî mîvanekî ezîz bû di xelekekê de. Mamoste Reşîd bernameja me tu ji me baştir dizanî li ser meqamatên me yên hunera kurdî ye, stranên me yê kurdî bi çi rengî hatine gotin, înhîrafatên wan, reseniya wan. Em destpêkê hema gotinê didim te, em di vê saetê de hema hinek stran bibêjin li ser wan jî nîqaş bikin bira guhdarên me jî hinekî seqafeke mûsîqî bi wan re çêbibe. Ez gotinê didim te hema. Rojbaş diyar e û ez rojbaş spasiya mamoste Zubeyr dikim mîvana me yî delal hat Kobanî. Kobanî gelekî pê kêfxweş e. Mamostakî wek wî kevin nefesek kurdî ser tuwanî em gelekî pê terhîb dikin dîsa û pir caran yanî. Xelekê me me ser vê birnamcê çêkirin. Ser ne bes ser meqamatan, ser rengê kurdî kevn da ji viqa sal da me bere behs kir ino rengê kurdî her welatekî. Ber min şîrova kir ji hev de min got meselen wexta yek guhî xwe muzîk guhî musîqî be guhdar bike renga ji hev de derxîne. Meselen tu va renga ê Wanê ye, va renga ê Serhedê, va ê Kurdistana Iraqê. Va renga ê kurdî Îranê meselen. Nî ev rengana gişkî her yek meqamat nexwe xas pê hene. Meqam sabit e texîr nabe. Meselen hî derbê beyat hene bi te re dixenim ji bo her yekî xusûsiyake xwe di beyatî de heye. Ebadê xwe riyadî min heys el ebad riyadî ferq tune bes hî derbê tebîetê mentiqî cixrafî hane tê de li ser wan ferq dike ku meqamî xwe vî şeklî bê meselen. Me bere ser beyat jî me pir got, me got no stranê me yê kurdî bi şekl am ji sedî nîvî li ser beyat gî çêbûne. Bi îtîbar meqamî esasî emûd el feqerî meqamê di musîqê kurdî de meqamî beyat e. Li Kurdistanê Iraqê li wê derê meselen pir mitrîbên wan ereb hebûn kevbûn dihatine cem kurdan terîqê mewalê ji wan hot bûn. Ê beyat. Ji Kurda hût bûn. Yek nêv xwe Emer Gule bûn berê qalê kir. Şeltax hebû. Baya di zemanê baya di qernê hayî çûyî de bû yanî. Yani 1800 û heyanî 800 talî heya bidayetê 1900 wê çaxê hatin finûnê mewalê Kurdî mutribîna Iraqê Şêx Reşîd li Qonder jî bû, Filfil Gur jî bû, navê xwe gî ew bûn ha. Navên mezin bûn ha. He, navê mezin bûn. Mihemed li Quben çî bû. Heya Nazim Xezalî nefesê Kurdî di ewê wî de hene yanî. Vaya hesran sîxetê mewalê. Na hî derbê tiştê din e ku terhîb dike meselen stranê hana din e zat weqe ê mîzîna xwe hene ê îqa meselen ew mewdûa dikine. Bes terîqê mewalê dibê ino sewtê xwe yê cebelî ye yanî. Heta pir derba meselen dibê hede sewto cebelî. Çi mana sewt cebelî? Yê Kurdistanê ye. E. Yanî vana gişkî tefsîr dikin sewt cebelî ino ji jor de hatiye. Pir şiûban cem eswat cebelî ye hene. Meselen kes dibê wela hede sewto cebelî. Ino van dike. Bes dengî cebelî bil esas ji ê me bû, ê kurda bû dengî cebelî dihat. Em digot va sewtê xwe cebelî vana pê tesîr bûn. Mosîqarê hane mezin bûn, dengbêjê Iraqê pir mezin bi ê şîmal tesîr bûn bi rengê wana. Taban min kitab pir anî bûn min ser tebîetê ewana xwend gişkî. Yanî eleqaka xurt e ez bawerim di navbera Nazim Xezelî û Tehsîn Tehsîn Taha de jî hebû ez neşaş bim. Eleqetek xurt. Hinek gotinên mesûr jî li ser gotibûn. Bidabit bi îtîbar zanî çi çitonî meselê heta nefesê erebî dîsa di elhanê Tehsîn de hene. Dimnî tesîr û teesur heye wextê ku merî herde tesîr dibe mesela meqamê ecemê Iraq û Farsîyan nolê hev diye. Tu dihesî tu ji dûr gudarî bikî tu dihesî tu Farsî gudarî dikî. Û xisûsan Mihemed li Qubençî îmam li meqam el Iraqî bû vayî nefeseke Farsî dengî wî de hebû û bi Farsî jî deng dikir. Wana bi şekil am ê hidûd mentiqa coxrafîkî bi Farsî deng dikir yanî. Em ji mamoste Zubir Salih jî dipirsin. We jî di çûkaniya xwe de hema em bibêjin hîna bi kobangî dibêje bînî şîr, şîrê dayikê hîn ji diranê merûn tê. We jî dest bi vî karî kiriye. Hûn jî ne tenê semaî, di alî meqamatan û di alî ewzan û em bibêjin deracat mûsîqiyê we jî mîrasek ew kiriye. Hûn li ser taybet herêma Cizîrê çi li wê derê hîn bêhtir hebû, meqamat in, çi dihatin ew kirin? Belê ew te got herêm yanî te zî ew muzîk wek mamoste jî dizane cana herêm bandorê li ser muzîkê dike. Ti dehnê xwe bidê meselen bêjin Rojava muzîka me û a cîrana bi hev tesîr bûye. Yanî di wara xwe de mesela stranê mamoste Seîd Yûsif bigire, tu ê mamoste Mehmûd Ezîz bigire, tiştê ku me gotine muzîka me û a a ereban bêjin vekirî nêzîkî hevdu bûye. Dênê xwe mesela kurdê me yê bakur muzîka wan û a a tirka bi hev ketîna hevdu de. Çima ana anî we got Nazim El Xezalê û hûn hatin jî we got mesela Tehsîn Taha. Çima ji ber di yek wek vê perçakê de bûn li hevdu guhdarî dikirin, têkel di navbera wan de hebûn, bi muzîka hevdu tesîr. Mesela em bêtir me li muzîka Sûrî me guhdarî dikir, heta teqdûqe bû ji me guhdarî dikir mesela em bêjin. Ji ber wê yekê herêm jî carna ji herêmekê heta herêmekê tê guhertin. Meqam eynî meqam e lê rih rihê wê tê guhertin. Mesela tu kurdê me yê bakur tu guhdarî bikî tu li ê rojava guhdarî ne wek hevdu yê. Tu li ê mesela li her Cizîra Bota herêma mesela bêjin Cizîra Bota bigire, Dêrka Endî wer bigir, Zaxo bigir. Rengê wan eynê yek. Payîzok û heyranok û ji vê rengê hanê dêne xwe bidin. Ji ber ku tenê sînor ketî navbera wan de yanî hatî perçekirin ema rih yek e. Lê wextê ku tê mesela tê tu Kobanê bi rengê Kobaniya mesela rengê mesela bêjin Nemir Baqî Xido. Ne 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 rengê ha ya cema bû yanî taybetmendî me lê me guhdarî dikir. Di her mesela ji her herêma Efrînê tê biner mesela Cemîl Horo, Elî Tico, rengekî din e herêm. Yanî her her herêmek rengekî wê hebû. Ez bawer nakim îşkaliyek jî heye yanî em bibêjin Ne xweşbûnek e. huner mutedaxil be. Ev aya bi xwe temyîz dike ê godar dike ew divê van renga wê filan dere ye. Leknê wana lehlê wana xînaî were. Pirseke min ji bo her du were heye, pirseke em bibêjin muzdewece. Mamoste Zubêr Saleh, tu ji kengî va mamoste Reşîd Sofî nas dikî lê guhdar dikî, mamoste Reşîd jî eynî pirs, em ji cem te dest pê bikin mamoste Zubêr. Mamoste Reşîd min çavê xwe vekirî ez jî nas dikim hema ji dergeha me bîr birî min pê bihîstiye ku mamostak heye bi vî şêweyê hanê, bi vê teknîka hanê û bi vî rengê elmî xweşik muzîkê wextê ku tişkî çê dike ne wilo hema tenê dibêje strankê çê bikim na berhemê belkî pir tune ne belkî ew jimara pir gok ê min nêzîkî 370 stran çê kirin ew na. Lê tiştê ku çêkiriye asas in, bingeh in. Yanî tiştek çêkirî ku bimîne têkeve dîrokê. Sibe zarok, zarok, zarokê me jî ew ê li stranê jî vegerin. Ne text û qelem. Ji ber wê yekê jî min çavê xwe vekirî ez mamoste Reşîd ez nas dikim. Erê erê ez bi dengê wî jî yanî bandora dengê wî jî li ser min bûye û ez pir ji rengê wî hez dikim. Piştî ku me hevdu cara yekemîn me hevdu dibînin ji xwe. Me hev nas dikir têketin. Îtisalê ruhî mustemir e. Telefon jî rta me dabû. Telefon sar me da me bara deng dikir. Ewropa me var erê wele. Lê me cara yekemîn ku em hevdu zindî em bi hevdu rê têkelê bi hevdu rê sê roj em bi hev re ne yanî bawer niza rojê me çawa derbas kirin çawa li me dibi sibe çawa dibi êvar em nizanin. Rihekî xweş navbera min û wî de heye ez dibînim yanî wilo rihê me nêzîkî hevdû ye. Mamoste Reşîd pirsa dîsa wê pirsê. Tu mamoste Zubêr ji kengî xwe nas dikî? Ê min êm derbekê li Şam bû jî teqrîben sala 95 bû. Li Rukindîn ez ber xeyatekî re derbas bûm dengek tê ve ez cezib kirim. Nizanim êdî çi stran bû çawa ye ji meqamê ecem bû. Bes nizanim ne li bal min çi stran bû. Terzî bû Ruknidîn. Terzî min we derê ê me pir we derê. Ez cezib kirim ez çûm wanî ber sekinî. Merheba lê kir got ehla wesehla. Got semeh dikî ez rûnim. Got serçavam dîwan hêvî. Got ne. Min got erê Reşîd Sûfî. Ez ew bi xwe me. Ew xwe serçavan û rabû terhîb min kir û keze. Got ev ê di sirê me got Zubeyr Salih. Min got ez zanim. Min got ev deng ez cezib kirim ez hatim vê guhdarî bikim. Wey serçavan qehwe ji min re kir. Min got te ji min re vê ew ê kasêtê ew bû ê misecelê. Min got ji min re îade bike giş vegerîne anî. Were anî ji min re şerîd vegerand û anî têr tam kir. Bi rihekî ew bû. Min dî ji min re çi got wey got mamoste Reşîd got tu zû zû tesîr nabî bi kesekî meselan ew nakî. Min got esaletek tê de heye. Nefeseke kurdî sir tê heye û îhana tewre çû min hunermendê me bi şekil am ku wextê dibêjim tune dengî xwe ji tebeqê musîqî illa hinkî zeh zeh kirî ferq kiriye. Dengî xwe ferq nekiribû. Çiqas sirê tonî dêng tonî ew nixamê hane dêng ew tonî dêng ne zeh zehî. Wezareke nû ez cezb kirim ji we çaxe de sala 95 bû ku ku kesî meselen got li der ne meselen ji te re çi şirîtê tê kim got çi li cem te heye meselen ê kurdî. Em bên meseleyê hane ew Cezrawî vana gîrhalekî berde mesel min got şivan min got na min ew wî hifz kirine min got Zubêr cem te heye. Got erê di Zubêr. Xususen min got min got stara a sebah el xêr. A sebah el xêr bi îtîbar min jî bi rengekî kiribû ji kevin de îja rengî hîran wî kir meqamek jê re îxtiyar kirî meqamî sîga kêm. Di fena hunerê kurdî de kêm hene, kêm îstîxdam dikin. Kêm e lê pir zehmet e ku temekunekê dixwaze. Û temekunê dixwaze. Yanî bi tabi temekunê jî dixwaze û kêm e. Yanî pir kêm hene stranên kurdî ya. Yimkin yek cê a mamoste Zubêr heye û silavê te a Selah Osî jî ye. Ew jî. Meqamê me yî sîgayê kurdî jê re dibên ewşar. Pirayê wê. Navê xwe ewşar e. Çima li ena wexta ku dereceyê divê mîfasol. Layê xwe wsî dibe bîmol, ne nol ê ereban dibe huzam û hicaz wa şîwanî. Ferq mabênê wan di cinsî meqam de heye. Ez cezb kirim ku sebah li xêr şer tê ki min got li halê xwe herêkî ye. Wele mêrek ji me re qehwe kir, eyn karê min ji hebû, gudarî kir şirî, derbeke din teqle kir, du saeta min got saet xweş. Qafî min dagir kir. Ala kul hal mamoste Selah Osê ez bawer im niha mişkilaka xwe tenduristî heye. Ez Erê, Xwedê afiyetê pê dê. Erê, erê, Xwedê afiyetê û sihetekê pê dê wela tu. Amîn, amîn. Mamoste Zubêr yanî mamoste Reşîd Sûfî tiştên pir xweş gotin. Tu mîvanê Kobanî ye, tu mîvanê Can FM î. Di dîroka saziya me de, radyoya me de cara yekê lîqayekî hunerî Hûn her du bi hev re çêdibe. Temam Zekeriya tu jî vê qeyd bike va dikeve dîroka Can FM. Mamoste hestên te tu îro bi mamoste Reşîd Sofî re rûniştiye di eynî bernameyê de. Hestekî nayê ziman bi rastî. Yanî ji bo min xewnek bû ku carekê ji xwe ez û mamoste em hevdu bibînin. Ev îro di sê wek min got sehbeta me heta do em saet çara raketin. Heta saet çar jî Çavê we hediya sor bûne. Îca ê go nizanibe yanî mamoste Reşîd ne tenê hunermend û muzîsyen, musîqar e. Di rihê xwe jî dûlo ye. Çilo di muzîka xwe xurt e, di rihê xwe yê ên nikte, pêkenok, henek yanî di dema pêr şevekê derbas dike ku hişê wilo tedî kêfa wî li cî be. Ji sehbe çawa li me bû saet çar tev ken û henek yanî nehiştî em bihesin ku em li derekê zindî em hevdu nas kirin çi bû. Husên Taha de jî hebû ez pê şaş bûm. Eleqeta Kurd. Hinek gotinên mesûr jî li ser gotibûn. Bi dabit, bi îtîbar zanî çi çilonî meselê heta nefesê erebî dîsa di elhanê Tehsîn de hene. Dimlî tesîr û teesur heye wextê ku merîv hevdu tesîr dibe. Mesela meqamê Ecemê Iraq û Farisiyan nolê hev diyê. Tu dihesî tu ji dûr gudarî bikî tu dihesî tu Farisî gudarî dikî. Û xisûsan Mihemed el Qubençî îmam el meqam el Iraqî bû. Vayî nefeseke Farisî dengî wî de hebû û bi Farisî jî deng dikir. Wara bi şekil amê hidûd mentiqa coxrafî bi Farisî deng dikir yanî. Em ji mamoste Zubir Salih jî dipirsin. Wê jî di çûkaniya xwe de hema em bibêjin hîna bi kobangî dibêje bînî şîr, şîrê dayikê hîn ji diranê me re tê. Wê jî dest bi vî karî kiriye. Hûn jî ne tenê semaî, di alî meqamatan û di alî ewzan û em bibêjin derecat mûsîqiyê wê jî mîrasek ew kiriye. Hûn li ser taybet herêma Cizîrê çi li wê derê hîn bêhtir hebû, meqamat in, çi dihatin ew kirin? Belê ew te got herêm yanî te zî ew muzîk wek mamoste jî dizane carna herêm bandorê li ser muzîkê dike. Tu dêhnê xwe bidê mesela bêjin Rojava muzîka me û a cîrana bi hev tesîr bûye. Yanî dubare xwe bidê mesela stranê mamoste Seîd Yûsif bigire, tu ê mamoste Mehmûd Ezîz bigire, tiştê ku me gotine muzîka me û a ereban bêjin vekirî nêzîkî hevdu bûye. Dênê xwe mesela kurdê me yê bakur muzîka wan û a tirka bi hev ketîna hevdu. Çima ana anî wek got Nazim El Xezalê û hûn hatin jî wek got mesela Tehsîn Taha. Çima ji ber di yek wek vê perçakê de bûn li hevdu guhdarî dikirin, têkel di navbera wan de hebûn, bi muzîka hevdu tesîr mesela em bêtir me li muzîka ê Sûrî me guhdarî dikir heta teqdûqe bû jî me guhdarî dikir mesela em bêjin. Ji ber wê yekê herêm jî carna ji herêmekê heta herêmekê tê guhertin. Meqam eynî meqam e lê rih rihê wê tê guhertin. Mesela kurdê me yê bakur tu guhdarî bikî tu li ê rojava guhdarî ne wek hevdu yî. Tu li ê mesela li herê Cizîra Bota herêma mesela bê Cizîra Bota bigire, Dêrka Endî wer bigir, Zaxo bigir. Rengê wan eynî yek. Payîzok û heyranok û ji vê rengê hanê dêne xwe dê ji ber ku tenê sînor ketî navbera wan de yanî hatî perçekirin ema rih yek e. Lê wextê dîtê mesela tê tu Kobanê bi rengê Kobanê mesela rengê mesela bêjin Nemir Baqî Xido. Ne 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 rengê ha ya ciyê me bû yanî taybetmendî me lê me guhdarî dikir. Ti her mesela ji her herêma Efrînê tê biner mesela Cemîl Horo, Elî Tuco, rengekî din e herêm. Yanî her her herêmek rengekî wê hebû. Ez bawer nakim îşkaliyek jî heye yanî em bibêjin ku huner mutedaxil be. Ev ev xwe temyîz dike ê wana dike ew dibê van rengê wan filan dere ye. Leknê wana lehê wana xîna î vaye. Pirseke min ji we her du re heye, pirseke em bibêjin muzdewece. Mamoste Zubêr Salah, tu ji kengî va mamoste Reşîd Sofî nas dikî lê guhdar dikî mamoste Reşîd jî eynî pirs. Em ji cem te dest pê bikin mamoste Zubêr. Mamoste Reşîd min çavê xwe vekirî ez nas dikim. Hema ji dergeha me bîr birî min pê bihîstî ku mamostak heye bi vî şêweyê hanê, bi vî teknîka hanê. Û bi vî rengê elmî xweşik muzîkê wextê ku tişkî çê dike ne wilo hema tenê dibêje strankê çê bikim na. Berhemê belkî pir tune ne. Belkî ew jimara pir got ku ê min nêzîkî 370 stran çêkirine ew na. Lê tiştê ku çêkiriye asas in, bingeh in. Yanî tiştek çêkirî ku bimîne têkeve dîrokê. Sibe zarok, zarok, zarokê me jî ew ê li stranê jî vegerin. Ne textûqe ne. Ji ber wê yekê jî min çavê xwe vekirî ez mamoste Reşîd ez nas dikim. Erê erê û ez bi dengê wî jî yanî bandora dengê wî jî li ser min bûye û ez pir ji rengê wî hez dikim. Piştî ku me hevdu cara yekemîn me hevdu dibîne ji xwe. Li Kobanê ev cara yekê hûn hevdu dibînin. Me hev nas dikir têket. Îstisalê ruhî mustemir e. Telefon ji dorta me de bû. Telefon ser me de me bara deng dikir. Ewropa me var erê wele. Lê me cara yekemîn ku em hevdu zindî em bi hevdu rê têkelê bi hevdu rê sê roj em bi hev re ne yanî bawer niza rojê me çawa derbasî bû çawa li me dibi sibe çawa dibi êvar em nizanin. Rihekî xweş navbera min û wî de heye ez dibînim yanî wilo rihê me nêzîkî hevdu yî. Her hebin her hebin. Mamoste Reşîd pirsa dîsa wê pirsê. Tu mamoste Zubêr ji kengî va nas dikî? Ê min ê min derbekê li Şam bû jî teqrîben sala 95 bû. Li Rukindîn ez ber xeyatekî re derbas bûm dengek tê ez cezib kirim. Zem êdî çi stran bû çawa ye, çi meqamê ecem bû. Bes nizanim ne bal min çi stran bû. Terzî bû Ruknuddîn. Terzî min li we derê ê me pir li we derê. Ez cezb kirim ez çûm wanî ber sekinîm. Merheba lê kir got ehla wesehla. Got semah kî ez rûnim. Got serçavan dû min hêvî. Got ne. Min got erê ez ew bi xwe me. Ew xwe serçavan û rabû terhîb min kir keze. Got ev ê di sirê me got ez Zubeyr Salih im. Got ez zanim. Min got ev deng ez cezb kirim ez hat lê guhdarî bikim. Wey serçavan qehwe ji min re kir. Min got te ji min re vê ew ê kasêtê ew bûn ê misecelê. Min got ji min re îade bike gîş vegerîne anî. Wele anî ji min re şirîz vegerand û anî têr tam kir. Bi rihekî ew bû. Min dî ji min re çi got wey got mamoste Reşîd got tu zû zû tesîr nabî bi kesekî meselen ew nakî. Min got esaletek tê de heye. Nefeseke kurdî sirf tê heye û îhane tewre çû hunermendê me bi şekl am ku wextê dibêjim tune dengî xweştebeqê musîqî illa hinkî zeh zeh kirî ferq kiriye. Dengî xwe ferq nekiribû. Çiqas serê tonî dêng tonî ew nixamê hane dêng ew tonî dêng ne zeh zehî. Wezareke nû ez cezb kirim ji wê çaxê de sala 95 bû ku ku kesî meselen got li derre meselen ji te re çi şirîtê tê kim got 40 cem te heye meselen ê kurdî. Em bên meselen ê hane ew Cezrawî vana gîr halekî berde meselen min got şivan min got na min ew ê wî hepis kirine min got Zubêr cem te heye. Got erê Zubêr. Niyalek. Xususen min got min got a sabah el xêr. A sabah el xêr bi îtîbar min jî bi rengekî kiribû ji kevin de îja rengê hîra wî kir meqamek jê re îxtiyar kirî meqamê sîga kêm. Di fena hunerê kurdî de kêm hene, kêm îstîxdam dikin. Kêm e lê pir zehmet e ku bi temekunekê dixwaze. Ku temekunê dixwaze. Herê bi dava temekunê jî dixwaze û kêm e. Yanî pir kêm hene stranê kurdî ya. Yimkin yek jê a Mamoste Zubêr heye û silavê te a Selah Osî jî heye. Ew jî meqamê me yî sîgayê kurdî jê re dibên ewşar. Pir eywe. Navê xwe ewşar e. Çima li ene wexta ku dereceyê dibê mîfasol. Layê xwe wsî dibe bîmol, ne nol ê ereban dibe huzam û hîcaz wa şîwanî. Ferq mabênê wan di cinsî meqam de heye. Ez cezb kirim ku sebah el xêr ji ser tê ki min got el halê xwe herêkê ye. Wela mêrek ji me re qehwa kir, eyn kare me ji hebû, gudarî kir, şirî derbeke din teqle kir, du saeta min got saet xweş. Qatî min dagir kir. Ala kul hal mamoste Selah Osê ez bawer im niha mişkilaka xwe tenduristî heye. Ez nizanim em jê re selametî dixwazin li ser pêla can Erê Xwedê afiyetê û sihetekê pê dê wela Amîn amîn. Mamoste Zubêr yanî mamoste Reşîd Sufî tiştên pir xweş gotin. Tu mîvanê Kobanî ye, tu mîvanê Can FM î. Di dîroka saziya me de, radyoya me de cara yekê lîqaekî hunerî hûn her du bi hev re çêdibe. Temam Zekeriya tu jî vê qeyd bike va dikeve dîroka Can FM. Mamoste hestên te tu îro bi mamoste Reşîd Sufî re rûniştiye di eynî bernameyê de. Hestekî nayê ziman bi rastî. Yanî ji bo min xewnek bû ku carekê ji xwe ez û mamoste em hevdu bibînin. Ev îro di sê wek min got sohbeta me heta do em saet çara raketin. Heta saet çar jî Çavê we hediye sor bûne. Ca ê go nizanibe yanî mamoste Reşîd ne tenê hunermend û muzîsyen, musîqar e. Di rihê xwe jî dûro ye. Çilo di muzîka xwe dixurte di rihê xwe yê ê nukte, pêkenok, henek yanî di dema pêr şevekê derbas dike ku hişê wilo te dî kêfa wî li cî be. Ji sehbet çawa li me bûyî saet çar tev ken û henek yanî nehiştî em bihesin ku em li derekê zinî em hevdu nas kirin çi be. Rihekî pir nazik li ser wî û îro jî em li vê derê li canê tê min ez û mamoste ji bo me ji xwe şerefek mezin e pêşî jî min got ku ez û mamostakî wisa qam bilind di nav çand û hunera kurdî de ciyê şanaziyê ye. Ez xwe bextewer dibînim ku ez îro bi mamoste rûniştî bim û çendî ez mezin bibim, çendî berhemê min pir bibe, çendî ez bilind bibim her ez xwe dibînim şagirtê mamoste Reşîd. Te te qala Ruhul Fukahiyê kir, bi rastî min pir mereq dikir û bi taybet ji mamoste Reşîd Sufî ez ê ji te jî bipirsim em vê hinekî bihêlin. Zubêr Salih û Reşîd Sufî di stûnên hunera kurdî her du wan ji Meleyê Cizîrê re Sebahul Xeyrî xanê min girine. Daxwazeke taybet hum ji min hum jî ji guhdaran ji ekîba Can FM ku mamoste Zubêr Sebahul Xeyr hema paragrafekê bi rengê xwe bêje û piştre Mamoste Reşîd bi rengê xwe em ê talê li ser nîqaş bikin furuqatê wan rengê wan. Fermo mamoste Zubêr. Tamam. Dengê te xweş kerem kin. صباح الخير خانان شهي شيرين زمان من صباح الخير خانان شهي شيرين زمان من توير حوروان من ببت قربان تجان من تعالى الله شدادته شوي شيرين صفاتي تو نوكندو نباتي تو يقين.